Ani rangchakno omo hai wngkha hwnwi ang jibono uansugwi maya. Ani rangchakno icha khe se butharo, Sukanto Das icha khe butharo. Bono bo ani rangchak thwima khe saja ma rwnai. Bono phasi nangnai, bono phasi nangnai. Ani rangchak thwima hakhe bono phasi ma rwnai. Ani rangchak, o rangchak thwimani, ani bwkha, o bwkha, o bwkhano ang tabuk phano ang buchiri maya kho, ani rangchak thwimani, ani rangchak jemon babe kosto mankha, o borokno bo hakheno kosto ma rwnai, o borokno bo hakheno kosto ma rwnai, bono bo hakhe kosto ma rwnai. Phasi nango, bono ma butharnai, bono phasi naio. Phasi naio, bono ang phasi naio, phasi naio. Ani mokol bwskango ma butharnai. O, ani rangchakni, ani rangchakni, ani rangchakno hai tangmani, o rangchak. Boro phaiwi thangkha thanda wngwi. O, yakrok chaimani. O borok, o yak bai khe last tang thang bono hai khe, hai khe tangwi nang bono ri. O sa. Protisod nango. Ani bwsaino bwtama khe tang bono bo ma butharnai sa. Ani bwsaini kuno dos kwrwi. Ani bwsaino kogwi butharkha. Bono kogwi butharkha. Tinta guli nangkha ani bwsa. Kiran Kumar Jamatia, Naik Subedar, TSR 5 Battalion ni. Bo miyaphro boni nijini staff bai Santosh Das, Santosh Das. Sukanto Das, Sukanto Das. Sukanto Das no sasti naio. Bo nijini bono kok butharkha. Abo belai khe uanama singsa. Chwng jotto sara Tripura ni borok rok, bisi ba Tiprasa rok belai kha khamjak. Tini borok ekdino kwnwi no borok butharkha. Oh, chini borok no mangsi buthar. Chwng obono sanai chini sorkarni babe. Bono high level committee, crime branch hoite bono inquiry ma khlainai. Inquiry khaimani pore o strongest term bono chwng sasti naio. Abo jotono tabok chwng obo hai dabi khainai. Tini chwng belai khe osohai, chwng nukha Kiran Kumar bo bwsla masa. Boni bahanjwk maha tongo, bibijwk maha tongo, borok kwtham. Bo chwla masa tongmani, tei boni bwsla masa chikonsa, class 5 o porai tongo. Class 5 o porai. Tei boni bwrwi bwsa bwhwi maha tongo. Belai khe osohai family, bo masano income khlainai chwng khwnao. Aboni bagwi chwng jotono kha khamjak, tei chwng jotono boni ukulok chwng bachanai. Sara Tripura borok rok borokni bicharni bagwi chwng andolon khainai. Chwng tini obono sana nango, tabuk borok belai khe dukhoni jora. Chwng borokno, borokni ukulok chwng ma bachanai, chwng borokno ma chubanai. Je mansak sorkar torof theke chini CM saka, chini Mukhyamantri Biplab Kumar Deb, bo saka 5 lakh rinai hinwi sao, boni bwslani account o dai rinai. Tei boni bwhwino bo haino chwng nangkhe chwng sorkar chakri ma rinai, abo sorkar niyom tongo. Abo daitwi nwng nangthung, tei bo je bono butharnai, abono chwng strongest term, bono chwng sasti ma rinai, doganai bono chwng hang ma khlainai. Obo hai khe chwng exemplary punishment riya hwnkhai ang kha kao, thinango bo haino kwbangma mohai wngnai. Oboni bagwi ang belai kha khamjak, jotto chini Tiprasa rok kha khamjak. Kiran Kumar ni phwla boni sorgo thangthung, boni phwla khakchangma manthung, chwng omo suri lainai. Tamo khe bo chwng khna belai borok kaham. Boni record, boni family background belai kaham. Bo kebai bulaima kwrwi, walaima kwrwi, ekdom chwrai, simple chwrai. Tini bo boyos kom, boni matro 35 36 bosor. 37 bosor. 37 bosor boni boyos, bo onek boni bobisot tongmani. Boni kwbangma boni bobisot tongwi thangmani, kintu bo wngmanliya. Kintu abo phano chwng bono jotono chwng suri lainai. Boni jate phwla, boni khakchangma manthung, boni phwla sorgo thangthung, obo chwng jotono suri lainai. Hambai.